warahmatullahi wabarakatuh. Salam ternak. Ya teman-teman, sahabat ayam. Di sini ayamku ini sekarang lagi nelur, tapi tidak tepat posisinya. Karena apa? Ini itu atasnya tuh nggak ada apa itu genteng atau esbes. Jadi itu dia itu kepanasan. Nah, ini mau saya ambil, saya taruh di tempat yang dingin. Karena apa? Ini dia tuh ngorok sekali loh. Ini ngorok karena apa? Kepanasan. Nah, ayam ngorok seperti ini jangan diberi minum. Maksudnya tuh jangan diberi minum dulu. Nah, ayam ngorok seperti ini jangan kita beri minum dulu, kita dinginkan dulu sampai dia nggak ngorok. Nanti baru kita beri minum. Karena apa? Kalau ayam seperti ini langsung kita beri air minum, jadinya dia tuh nggak akan sembuh ngoroknya, dan akan menyebabkan dia malah panas dalam. Jadi kalau mendapati ayam seperti ini yang lagi ngorok, jangan sesekali langsung diberi minum. Bukan berarti ngoroknya itu ngorok karena sakit, ngorok kepanasan. Ayam ngorok kepanasan jangan sampai langsung diberi minum. Jadi didinginkan dulu. Nanti kalau sudah ngoroknya berhenti, baru kita beri minum air.